Abiya tulông peuteugaih siat akibat dari bahayanya upat meuupat. Apa nama kata peugah? Bahaya upat meuupat, dengki mendengki, dendam mendendam dalam kehidupan masyarakat. Kita sering menekan tentang syirik, tapi lupa menekan tentang dosa besar lainnya. Terima kasih, Abiya. Nyan awak main chip nyan awak meuupat. Nyan. Oi, peugah lé awak main chip, awak main game. Ilôn Abiya kheun, biet-biet keuh, seulama kumain chip nyan hana kumeuupat lé, han kubeutôi lôn. Hai pajan kurumpok meuupat meugadoh kutigan-tigan nyan keudroe ku. Ha, ilôn hana kupeurumoh sapeue, bèk ilèe kupeugah ureueng laén ma kulewat hana kuthèe. Nyang kulalè that. Oh watèe ka abéh chip hana lé boh seudeukah, sép ma bungéh. Nyan teukeudi talakèe bak gob, hai bi chip meudua boh bi, itanyoe ka lheueh tabi keu jih paké jih. Nyang bak kah han kabi, nyang bak lôn ka lakèe. Man adakah geutanyoe uroe nyoe tapeugah, nyoe dosa, nyoe dosa, nyoe dosa, nyoe dosa. Seubeutôi jih geutanyoe uroe nyoe gagal teungku tadakwah agama Allah. Nyoe agama nyoe geupulang lé Allah Taala bak geutanyoe, dakwah Nabi geupulang bak geutanyoe. Uroe nyoe pakon teujadi lagèe nyoe keuhidupan, karena mandum tanyoe beutaakui kita telah gagal mendakwahkan dakwah Rasulullah kepada pribadi dan kepada keluarga teuh. Ayah gagal geupeutrok amanah Allah, amanah Nabi bak aneuk, bak peurumoh. Óh lheueh nyan lé peurumoh gobnyan tuwoe geupeutrok bak keuluwarga. Lé pimpinan dalam desa lam nanggroe, tuwoe geupeutrok hana geureumpok peutrok, tuwoe bahkan hana geupeutrok. Dakwah Nabi, amanah Allah kepada masyarakat nyang na dalam nanggroe. Nyan sama dengan salah geuh. Lé ulama gobnyan hana geupeutrok dakwah Nabi kepada mandum masyarakat. Berarti gobnyan salah geutanggong jaweueb ileumèe, amanah Allah Taala hana geupeutrok. Lé ureueng kaya gagal geudakwah amanah Nabi, amanah Allah melalui dengan harta geuh. Lé geutanyoe ureueng gampông hana tarumpok dakwah Nabi, hana tarumpok deungoe amanah Allah, karena geutanyoe hana tatem saba. Karena han sép ileumèe teuh. Mandum seubeutôi jih na salah bacut-bacut sapo. Nyoe uroe nyoe bèk lé tameupeusalah-salah bacut sapo nyan. Raya-raya teungku salah. Meuupat nyan desya rayeuk. Meudengki-dengki desya rayeuk, dendam-dendam desya rayeuk. Étna ukuran rayeuk wajéb taubat nasuha. Hai Abiya, na raya desya meuupat, Allah Taala han geupeutamong syeuruga awak meuupat. Ureueng kriet han geupeutamong syeuruga lé Allah. Ateueh nama na peunyakét até dalam até, Allah Taala ka lheueh geutuléh bak pintoe syeuruga singoh tangieng keudroe teuh. Udkhuluha biqalbin salim. Nyang hana gleh até, ureueng nyang jak puwoe desya nyang teuseumbunyi, bèk ilèe tapeugah desya lahé, desya lam até han geupeutamong syeuruga lé Allah. Kan bahaya. Kriet han tamong neuraka, po kheun kriet han tamong syeuruga, kriet tamong neuraka, gasien han tamong neuraka angku. Gohlom teuntèe ureueng gasien nyan tamong neuraka. Tapi gara-gara keunong peunyakét até, nyan tamong neuraka. Nah, semoga beutatem nyang meurunoe ngon muphom.